bafowethu intombi kaBhuti Siyabonga Getsemani reached out to me. This is after Ndenzela post eyoba there's been a warrant of arrest that was issued for him. J50 uphumile uyafunwa ngamapolisa. But siyabonga lowo ongumaqhuzilele kwiside lamateksi. Hey bafowethu, before ndingena enhleki kwi conversation yami naye untombi lona. Hey bafowethu, hayi man ndibonila nilelanga. Dibene nabanye besithi let me stroll. Athomye yo mna nisuke iNanda, I can't even comment. Athomye yo mna ndine family yase iNanda. Athomye yes siyakhuza. Athomye hayi bo bafowethu. Bafowethu bakhona nabanye abantu that I know. Who happens to know uBhuti Siyabonga? You know they were like, guy, man, they are making a monster of this guy. He's not an animal. Umuntu angavela sukele nje azodubulana nabantu ababhiza bathetha ngaye. Abantu abangacreatanga istory ngaye. We're not making stories about him. We just came here to say there's been a warrant of arrest issued against him. Yet I mean isibaninzi ngikhumbula nonto nombani uBhuti Msani ngubani naye uke wathetha ngaye. Bafethu abethukana nabantu. So ndizothi bafowethu ehlisana amaphaphu kancinci. I'm not saying nothing will happen to me nindive, but right now remember situation esikuyo. Situation apho sifuna ukuzibhaqa siphumile. Sifuna ukuphila kwizwe ngathi noko lisafe unyana. Ibanile le picture ka General Sinono utata kaThathu eMadlanga Commission esithi hayi mina ngeke ngikwazi ukubiza igama lomuntu olithile. Ngixolela ukulibhala phansi. Avele omnye uGeneral Shadrack Sibiya athi angikwazi biza igama lomuntu. Hayibo avele uvusa iMuzikhet Matlala naye osatywayo ke phofu esithethayo naye ngaye avele nesithi hayi kunegama lomuntu akangakwazi ukulibiza xa kangafika pha kuMadlanga Commission alibize sisakwenze njani. Ndicela embrace, let's embrace ourselves because kusekhona ezinye izinto esisezovela kuMadlanga Commission. It's unfortunate uba ezinye zezizinto nobe sizivile ngathi ziyenzeka esimane kubona siziva apho nalapho ezinye zazo zenziwa in camera. Imagine if bezingenziwa in camera. Bekuzawuba njani? Bafowethu, let's have these uncomfortable conversations. You know abantu abafuna ukulibiza igama lamaCaba brothers. And I happen to know a Caba brother. Bafowethu, abantu bayasaba ukuthetha ngoBhuti Siyabonga Getsemani. And here I am, I found myself having a conversation with a daughter. And I would not mind even having a conversation with him. South Africans. Iyekeni lento yoba ni create ama monsters out of people because yenye into ejike ibe yingxaki. Sometimes asiyoba noba lo muntu uyilonto leyo ngaleyo ndlela isilwane singavele sifike senze uphuphaphani nje ukubone but nje because of le fear instill abantu. You look at what is happening eZimbabwe bafethu. Hayibo amaZimbabwe njengoba ngabantu ngokubonakala ngathi banezibindi nje xa kuthethwa ngeheist amaZimbabwe apha eSouth Africa ayiphathe and parcel xa kuthethwa ngamazamazama amaZimbabwe yiphathe and parcel ngabantu nje ukubonakala ngathi nje abalawuleki ncama abanamthetho ncama. Bafowethu ngabantu okubonakala into xa ama-South Africans efuna ukulwa no-government bame ngenyawo but right now xa kuqala kuthethwa ngomnangwango bafowethu ndanixela ibruku esigcwala umoya. Ukusenda nje ileta ethi sicela ukumacha, which is a constitutional right eZimbabwe. Sicela ukumacha bafowethu ndanixelela bokubuzukuzuku bayosaba. Ndinixelela nangoku kunemarch eplaniwe eZimbabwe nge-31st kaJuly 2026. People are scared just too much. Yabona i-situation esiphila kuyo bafethu sihlala ezindlini apho umntana engaze athi nikumezwa inoba ngumalume okanye ngubhuti okanye ngutata osaba ukuthetha because xa ndingathetha. Bafethu sisebenza emisebenzini apho i-bosses bango untouchable. Uraise i-consent against i-boss uyosaba unexhala obuzagxothwa. Bafethu, let us speak up even when it's not fashionable to do so. Rather uthethe then izakorekishwa wrong then uzanqandwa ngengekho right yonke but nje let it not be ama situations whereby bafethu siyosaba ukuthetha ngabantu. Hayini bafowethu abanye hayi baza kuthuma uphuthu bafowethu nazikhona izinto abanganithuma zona. Mina ndingathunya ukuthi hey first sicela uyosenzela into ethile PPP bakanduma. But yoba bangithuma uphuthu hayi bafowethu. I'm not saying it's not going to happen but nje what will be the reasons for that?
So please, calm down. We are here to cover izinto ezenzeka in our public spaces. Sizokhavara izinto that are happening nasezindabeni sizishare to make sure into ba zireacha even a further audience, because kunabantu abangasayibukeli TV, kunabantu endibaziyo futhi into banje bathi indaba basazibukeli bamemelana nami. So baza ngeva ezinye zezinto babe berelay apha kum. So guys, please no, even bakhona abanye abantu futhi abangafuni into bakuthethwe. Ndina abantu nabangathandi xa ndithetha ngoJulius Malema. Angikwazi bafethu ungathethi ngoJulius Malema. Bafethu General Khan kusekhona icase esingekho sure but into bezinye zawuthethwa in camera ezinobunzulu nje obuserious oqonda into ba yabona le into ingathi inobunzulu nje ubungozi bakhona ingathi nje ngoba bu deep, but asikwazi ngathethi ngazo. So let's come back to udadewethu lona. So xa sincokola ke ndijilo mos into ba she's not so happy. So I get redirected to icase izobonakala lapha ingathi utata yakhe wayeke wabanjwa ngophoko 2023 nama-bodyguards ayi-12, but ke icase yakhona yachithwa because yayingaphatheki ncam. Kube khona enye apho kuthethwa khona ngama-fraud, ngama-extortions, another one. And then ke ngoku harassment nje into ngathi zinjalo. Then ke ngoku where it gets interesting, one of the things that she shares with me, it is indaba yoba in as much as there was this warrant of arrest issued, as I did post yam ekuseni. So I'm not sure whether it's something that took place during the course of the day, during the course of the day, because xa bendiyijonga for naleya article it was saying 5 hours, 5 hours ago, because I went to verify from the source, it's 5 hours ago, and already kusebusuku kakhulu. So ba into zenzeke, yeah, masithi in the afternoon nje, in the evening or somewhere apho nje. So i-development ezintsha zithi sebebalekele ecourt obhuti eGetsemane, ubhuti Siyabonga imisiwe, iphoziwe, iholtiwe i-warrant of arrest yakhe. So they went to a Durban High Court and that warrant of arrest was halted. So uyawuzala nkomoni bafowethu asiyazi, but should there be new developments, I will bring it. And should there be anything efaka any family, anyone for that matter, please note I will come and share it. And I will not be sharing because there is only family abanye andibazi kwa ukubazi. But I am just here to make sure indoba i-public is aware, because andihalelanga indoba kube khona abantu base South Africa okunezinto zenzekalayo phezweni labo, especially pertaining umcimbi nokwenza ne-criminal justice system yethu, because that's my main focus, especially since ndikubona nisondele kakhulu neMadlanga Commission. So anything nje engathi nokwenza kubona no General Nhlanhla Mkhwanazi nani, I find it very interesting and I feel the need to come and just share it. So yeah, that's I just thought I should come back with that because hey ndidibele nani nje sanibona ngathi yabona ngoku ingathi ndingu-Alex khona elibhulu kuthiwa ngu-Alex Bafethu wase overseas, I think America, usuke khona wathenga indlu waya eZimbabwe, uhlala nje esigangeni ngathi ehlathini nje, indlu yakhona yinye hatch roof ke ile ndlu into yiyenca yakhiwe ngenca. So nje xa kephuma iyahorisa nje yonke lento, xa kevuka nje uyabona yonke into iyosabisa nje apho, uhlala endle nezilwanyana, xa kephuma zi-lions, zi-elephant, yonke lento. So ngenye imini uthe hamba weqe ngenyoka eveza inhloko engakanani, wabe sithi hayi but it's small. So nje uyabona into abantu bathi sibhenya, abantu baworried yo impilo ka-Alex, impilo ka elo xesha u-Alex uphole mpo engqondweni. So ndisike ndazibhaqe ngathi nami ndingu-Alex, ndabona nje isidingo soba mandizeni ndizothi oyini ndiyaxolisa uba ngaba ndiniphenikisile naba nelo xhala elo engathi linjalo. Bafowethu, calm down. We are just here to cover as much information that gets to be out, maybe ezindabeni okanye kuma media space, kuma newspapers and come and share it here. So yeah, I love you guys and thank you for caring and worrying.